Ансамбльга ишкен вақтимда менин хотинларим көп, достларим көп эте, ашулар тилган көп эте. Мулла Тож Мамад билан, Абдуллаҳат Саҳар билан. Рой телевизионда билар ишлайдик. Ундан кейин мен Вазорат дифоға бордим. У яқта ишлайдим. Мен 20 жил, 30 жилдак бўлди. Турмуш чиққандан кейин ашулар ўқишни тўхтатдим. Болларим бор. Менинг ўғлим ҳам артист. Ўзим ашулар айтишни тўхтатдим. Ҳозир ўқимайман. Канадада яшайман. Алберта шаҳрида. Неча фарзандингиз бор? Бир ўғил, уш қизим бор. Худоға шукр, яшаб турмиз. Энди машҳур ашулангиз бор. Ватаним жон, ватаним. Буни жуда ҳам Афғонистон халқи севади. Да. Ўша ҳамиз ҳам эсингизга қолганми? Бир айтиб берсангиз. Я унча эсимга қолган эмас. Ўзим ҳам шу ашуларни яхши кўраман. Бирон вақт YouTube-да ишлайман, танышады амалар. Унча эсимда йўқ ҳозир. Оқиб берсам. Ватаним жон, ватаним. Ватаним жон, ватаним. Афғонистон ватаним. Сенга мен ошиқ ҳазор, боғи бўстон ватаним. Қанча вақтдан бери Афғонистон бормагансиз? Афғонистонга бир 15 жил бўлди, борганим йўқ. Борышын истейсіз ма, әнәм Афғонистан? Я, филан емес. Азыр вақт емес барсам яқы. Демәкі, артистларыны, өнерменлерін яқшы көрмейділер. Шу қатырдан барым кемейді, бармеймен. Иншалла Афғонистан халқыға пайамыңыз немады? Афғонистан халқыға пайамым шуды кен, Афғонистанға бір сұлға келсін, қыздарымыз мәктәтіні башыласын, халқымыз артистлары қайтадан башыланысын, ама милләтләре. Шуны қалаймыз. Ең бір яқшы қатырыңызды айтып берсеңіз? Яқшы қатырының онша есімде жоқ. Афғонистандағы яқшы қатырым бар. Мысалы, өзбек бандамасылар билан, өзбек артистлар билан, улар билан яхшы хотиралардан өткәрдем. Шафи Азими барыты, Маулуда Джон барыты, яна Латафат барыты. Шулар билан яхшы вакытларыбызны өткәрдем. Һәр ердә булса менин саламым уларга етсин. Сау булыңлар һәммәгез. Иншалла Худо халаса Өзбеклер билан көрешәмиз иншалла. Дигә шунча барганы башка арманыбыз юк. Худо халаса. Вазият сезне вазиятка караганда нимасыдан сез жуда хам сез үчүн ачынарды. Кайсы халатлар сез үчүн ачынарды? Афғонистондан қайсы? Афғонистондағы қазіргі вазиятын қандай көріпсіз? Қазір вазиятын айтыңдар ке, амният бар, ешкім бірсі қайсыға өтіп демесі жоқ, ама өзім етібар қылмайды адам. Қосан біз артистлерге, хунарманларға, қызлар мектепке барлығын, қатынларға, шуларға рухсат берса, иҗоза берса, кызлар, хатыннар мәктәп окыса, эшкә барса, шуны халаймыз. Башка рухсат берәт дигән үмид бармы? Үмид. Әйтәләр, үмид бар диделәр. Дигән. Бурны ала булады. Афганстанда карындашларыгыз бармы? Улар белән. Афганстанда ката сиңнем бар, балалары бар. Дусларыбыз бар. Башка һәммәсе Туркияда, Алманда, Канадада яшәделәр. Әмәсе. Башка фамилиярым яқта юк.
Katta rahmat. O'zbekcha bilmaydi, mendan ko'ra yaxshi gaplaringiz.